Kardom jirpi jirpo atum, non abang ke ne methang abari si dolo jo. Nanglitum jongsi lang mesen pulote lapen nanglitum jongsi channel kimi lang kehumri pulote subscribe abang peme ri non. Lapen ansi video kimi nangvanpi bompo. Seme labang ke kove ajo lo, ne methang kove ajo lo, si nanglang non jo. Pu lapu, pu lapu nangkelang lang inglong isi lo, kove tang. Lapen nanglitum jongsi theso chongtung do pulote neliphan comments along pi non. Non nangkeleji Karbi Youth Festival Japrayan along seme nanghumri tahai, lasi nanglitum jongsi kechoi atum do lapen neli kechoi atum do neliphan comments along pachini non. Lahai ke theso lo, themen men lo. Lasi nanglitum labangso video un-an men share non lapen non kevang festival along ke theso abang ke neli vanpo. Jo. Lasi labangso theso kecho mane kevan nangji aphan kadokave seme chiningri lo lapen nangkedam nangdapji aphansi. Lasi neli nanghumri dunpo, chetong yang hadak Karbi Youth Festival along. Lasi la-an nangtum abari lo ho tu. Batang po. Oh, lahai lahai theso arong lo yo, guys. Oh, lahai anda lo ho, oh, lapu. Anda kelang lo. Kove along rikang jir thip. Ani mo rikang jir thip. Nung dak si pon. Rikang rom. Rikang vi. Rom thepi. Rom thepi. Rikang jir. Rom thepi. Ram. Khuda kedam de pun ang kesung. Anjir ne mo lang guys. Kove aro charchi pin. Anjo kejir. Ani ro cholo. Non neli lun chulun non neli ke rap song. Ke heloi thap lun. Apni methang ke rap and day guys tu. Yay! Hako pen ta Karbi hijan chinghon nangji. Chinghon hete ili birden chi. Lasi so Karbi akhai ili. Hako pen kali chinghon nangji. Pipon malo Karbi akhai ili. Karbi jongsi ili chimanji tangte. Pi apot ma lason matha pame nangji. Hako pen ta Karbi hijan chinghon nangji. Jongsi chinghon hete birden chi ili. So Karbi akhai. Birden chi. So Karbi akhai. Oh, oh. Guys.